WhatsApp guys. Kita lagi berkumpulan para tai. Oke, kita lagi makan padang guys ya. Diincer abis gua. Ya lu tembak dealer ya. Berseker. Berseker. Ganti aja bersekernya. Oh iya, sabar nanti. Gua mau ganti topper nanti. Gua mah ayam kalau nggak kering nggak mau. Ya udah maaf. Maaf. Yang uduk yang di sini nih. Ceban ge pakai ayam bakar bisa. Anjing gimana yang bakal Gak percaya lu. Langganan gua misi bapak. gimana? Yang di Sudirman sini. Yang sebelum Alfamart aja dia sebelah kanan jalan udah di sini. Gitu. Pakai ayam bakar bisa ceban. Kecuali pakai apa semua kalau nggak salah 12. Gila kata gue ayam bakar aja cepet banget. Gila. Rusak itu. Anjing. Goblok. Gua pencet freeze gua. Menang nggak Ju? Kalah ya? Gak belum. Masih Rich. paling kecil nih mati. Enggak. Goblok si Palin malah flicker kesel. Iya. Panik aja. Dia nggak usah pikir juga dapat. Panik nggak sih? Panik. Cuman dia nggak ada retrik. Iya. Nggak bakal lolos juga. Kalau udah mode ini nih, mode best. Lu jangan main satu hero doang cowok. Iya. Nggak mau, gua mau setia anjing. Foto. Iya. Rasanya lu mau persulit. Namanya harus diri ya. coba setia apalagi kamu cuak. Goblok sumpah Bennetnya. Wah, goblok. Wih, gua nggak kalah bangsat. Gua bayar sih anjing, padahal murah gua kalau. Ih, goblok. Goblok. Apa ya? Menang. Bersetelah gue ganti topper aja kali ya. Enak banget kalau nggak fresh. Lo udah setting. Bisa. Yes. Nah, 2 kali lipat well, 20.000. Oh, makalah anjing kalau menang. Bukan? Tahu gitu ini salahin ya, Suren. Iya. Bukan. Ayo lagi. Kalau kenyang mah nggak pusing gitu ya ke kepala ya, aneh ya. Oh, nanti juga nggak ada kepala kan? Pusing. Iya. Tapi ngantuk gitu. Belum sih, belum. Perut lapar gimana? Pusing tuh. Makan aja, pusing. Iya, nggak tenang itu. Kapan? Lu pernah nggak mimpi jatuh dari atas itu? Kata gua enggak anjing. Ya, gua Gede. Rangga. Lu pernah nggak mimpi dari Mimpi lagi jatuh? tidur ya? Ya, Pernah lah. kaget itu. Tahu nggak itu tandanya apa? Kenapa? Itu tuh Ayo. sebenarnya udah mati. Cuman otak lu ngasih Hah? Kasih peluang. Ini jago nggak gaya banget lu. Udah login aja dulu, GC. Gua undang. Anjing mati 9 berarti. Satu gua mah siap dibantai aja. Ya udah login GC. Oke guys, see you the next time. Bye guys.